Ikamata video ya mtsiku la lero tikhala titadziwa zambiri zokhuza ginimbi. Yes, ndikudziwa kuti ambiri mmene nangoti ginimbi mwadziwa ndipo ena mumangomva koma chenicheni chokhuza nkhani ya moyo wake wa ginimbi simumachidziwa. So mu video iyi tikhale tikuona moyo, chuma, mavuto ndi imfa komanso phunziro la thunthu kuchokera ku moyo wa ginimbi. Choncho kuti timve komanso kudziwa zambiri zokhuza ginimbi, tiyeni tikhalire limodzi. Langa dzina ndine Mike Thompson. Malingana ndi video yathu ya mtsiku la lero tikambirana mbiri ya munthu amene dzina lake linadziwika kwambiri ku Zimbabwe ndi ku Africa yonse, Genius Ginimbi Kadungule. Ndipo moyo wake unali wosiyana kwambiri umene unaphimbidwa ndi chuma, malo odabwisa, makina agalimoto opitirira malire komanso mavuto ndi mafakitale ambiri. Video iyi ifotokoza nkhani yodzama kuyambira kubadwa kwake, kusukulu ndi kukula kwake, njira yake ya business, mavuto amene anakumana nawo, nkhani zoopsa, imfa yake yosowa chiyembekezo zomwe zinachitika pambuyo poti atafa, mphekesera zokhuzana ndi iye komanso zomwe zimadziwika kuti ndi zoona. So tiyeni tiyambe motere. Genius Kadungule anabadwa pa 10 Oktoba mchaka cha 1984 ku Domboshava ku Zimbabwe, mudzi wa kummawa kwa Harare. Ndipo iye anabadwa m'banja la ana atatu omwe anali akadzi awiri, Juliet ndi Nelia, komanso wamuna Andrew Chinamola. Amayi ake anali Juliana Mubaiwa ndi bambo ake anali Anderson Kadungule. Pa banja lawo anali ndi thanzi la moyo wosowa, ndipo Genius anaphunzira mpaka GCE ordinary level basi. Akali mwana anasonyeza luso lakulimbikira komanso kugulitsa zinthu zazing'ono monga shuga ndi zinthu zina, ndipo izi zinamuthandiza kuyamba malonda ake kuchokera ku nthawi ya ubwana. Ngakhale banja la kwawo silinali ndi chuma ndithu chachikulu, Genius anaphunzira kuti kulimbikira ndi luso la business ndi zofunika kwambiri. Ndipo maphunziro ndi kukula kwa business yake, Genius anakhazikitsa malonda ake ochokera ku kusowa kwake kuyambira mzaka za 2001, ndipo nkuti mu nthawi ali ndi zaka 17. Ndipo pachiyambi anakhala middleman wogulitsa liquefied petroleum gas, kapena kuti nkhala pakati pa malonda ogulitsana liquefied petroleum gas amene amangoti LPG kwa ogwiritsa ntchito ku nyumba. So anapeza mwayi kokhala ndi mgwirizano umenewo kuchokera kwa nzake amene ankagwira ntchito ku Angolan Airways ku Harare. Ndipo mzaka zochepa anapeza ndalama zokwanira kugula galimoto yoyamba, ndipo pambuyo pa zambiri zotero ankayendesa Mercedes Benz S-Class yomwe imaoneka ngati chizindikiro chakupambana kwa munthu watsopano mu business. Kenako Genius Kadungule adakhazikitsa kampani yake yotchedwa Pioneer Gases yomwe imagwira ntchito ku Zimbabwe, Botswana ndi South Africa pansi pa Pico Trading Group. Izi zinali zomwe zinamupangitsa kukhala munthu wodziwika kwambiri pakati pa anthu omwe akuchita business mu Africa. Ndipo yenso anatsekula malo ena otchuka odyera ausiku omwe ankatchedwa Dreams Nightlife Club omwe adawatsekula ku Harare, ndipo kalabu imene ikale inkatchedwa kuti Club Sankai, malo omwe ankadziwika kwambiri ndi anthu achikondi cha nightlife, kapena kuti yes amene amakonda kuyitanizana usiku kuti akachite za chikondi. Malo ake amene ankapita mu nthawiyo anali amenewo Dreams Nightlife Club omwe anali pansi pa Ginimbi amene zina lake ndi Genius Kadungule, mwini wake wa malo amenewo. So Genius anadziwika kwambiri pokhala socialite, munthu wotchuka pa Instagram yomwe anali ndi anthu omutsatira oposa 600,000. Ndipo amadziwika ndi moyo wopindulitsa komanso wosonyeza chuma kwambiri, monga magalimoto amtengo wapamwamba opitirira, nyumba zapamwamba komanso magalimoto okwera mtengo. Amakonda kukonza all white birthday parties amene timakonda zosangalala
ndikukhulupirira mwaimvesesa imene all white birthday party zimakhala party imene anthu obwera kumeneko amayenera avale zovala zamakaka a white, komanso imakhala party yamakhomocha ndithu anthu andalama. So kunali kosavuta kuti Ginimbi malingana ndi chuma chimene ali nawo mu nthawiyo akakanike kupanga party ngati imeneyi. So anthu amachoka mbali zosiyanasiyana za Africa kuti akhale nawo pa party imeneyi, andi kuti munthu ukhale nawo pa party iyi umafunika kukhalanso kuti nawenso ndi odemerera ndithu, ndipo izi amazichita ponena kuti akufuna azikulisa malingaliro a anthu kuona chuma chake mene chikuyendera, kuti nawonso azikhala ndi chikhumbokhumbo chofuna kuzachita bwino mu business, ponena kuti mu nthawi nkuti chuma chake chikuthamangira 10 million US dollars, ndipo nkuti pamenepo akuchita zamalonda. So magalimoto amene anali nawo mu nthawi anali monga Rolls Royce Refu, Rolls Royce Ghost, Bentley Continental GT, Lamborghini, Ferrari ndi zina zambiri. Mukaona magalimoto amene tawatchula si magalimoto achisawa, ndi magalimoto ndithu andalama zake amene sungangodzuka lero ndi lero kuti ndikufuna Bentley mthumba mwako musali bwino ndizosatheka ndithu. Achina Rolls Royce akukambidwawo ndi magalimoto na kuti kwathu kuno ku Malawi titakhala tidapita kumpanda wa awa achina Simbi Phiri, achina Thompson Mpinganjira, achina Anatikashi, achina Korea, achina Muli, na amene mwina tingakapeze ku magalimoto amene ali ku mipanda yawo. Komano enafe tiyeni tizingoonera ma TV momu tikamuonera nsonkhani zosiyanasiyana ndi pamene tizikuonesa kusirira zokhuza anthu enawa. So amakonda kuonesa magalimoto amene wandi chuma chake pa social media, ndipo anthu ambiri anamupasano dzina limene ankamutchula kuti King of Bling chifukwa cha moyo wake wa ndalama zopitirira malire, ndalama za nkhani zimene iye adali nazo. So nkuti mu nthawi iso pano akuthamangira 100 million US dollars ngati chuma kapena kuti net worth imene adali nayo mu nthawi imeneyi. Koma tikukamba za mfirika wapa kwathu pompapa pa Zimbabwe ndithu pafupi ndithu pa Zimbabwe pa ndi pamene tikukambirana mu tsiku la lero. So pambali pa ma successes amene anakhala nawo Ginimbi mu moyo wake, pali zinthu zina zimene zinali ngati nkhani zoti zinali zovutirapo kwa iye. Mwachisanzo Ginimbi anali ndi mavuto monga okhuza ku kampani yake ya Pico Trading pa lupanga losapereka misonkho. Kampani yake inali ndi vuto limene lililona kuti misonkho inali yovuta kuti apereke kuboma. Zimenezi sizachilendo kwambiri, makampaninso even akuluakulu pa dziko lapansi amakhala ndi mavuto ngati amene wankhani ya misonkho kuboma. So nayenso kampani yake ya Pico Trading imene inali ngati umbrella ya zinthu zochuluka kumene kunali Pioneer Gases ndi zinthu zina zotero, idali ndi mavuto a nkhani yakupereka misonkho. Zinachititsa kuti akhale pa nkoke ndi boma kumafunsafunsa zokhuza ndalama yawo. Komano iyeyi nkuti mu nthawi akutsangala komanso akukhala moyo wapamwamba, luxurious life, komano kampani yake inali kulephera kupereka misonkho kuboma. Komanso chinthu china chimene chinali mphekesera zosakhala bwino zinali zonena kuti panali nkhani yokhuza kuphedwa kwa anzake ena amene anthu amanena kuti mphekesera zikuonesa kuti iye ndi amene amakhuzidwa pa imfa zotereza. Anthu andayamba kumutchukisa kunena kuti ifeyo nkulu izi kuoneka kuti amagwiritsa ntchito za maslamusi za udzimu. Yes, komano panalinso kagulu kena kamene kankasusa kunena kuti ifeyo nkhani zoterezi sizona, chifukwa chona zoti nkulu amene ife tikumudziwa kuti anali andikugwira ntchito mwakhama ndithu, ndipo palibe chinthu chilichonse chokhuza za uzimu kapena za chinyengo zimene zimamukhuza, chifukwa izi zimene tikumuona nazo zabwera chifukwa cha hard working yake. So pambali pa zonsezo tiyeni ndione imfa yake ya Genius Kadungule amene ndi Ginimbi. So pa 8 November mchaka cha 2020 Genius Ginimbi Kadungule anafa mngozi ya chilendo ya galimoto ku Bolondole Road ku Harare. So mu nthawi imene ankachokera ku Nightlife Club
kumene kunali zochitika ndithu amakondwerera zinthu zingapo, kunali pate, so momwe amachokera kumeneko kupita ku nyumba ndi pamene ngozi imachitika. Nguti mu nthawi ili 5:20 mmamawa, so galimoto yake ya Rolls Royce refu ya nguti munsewu inali ikuyenda andi mu nthawi imathamanga kwambiri, so kutsogolo kunkabwera galimoto malo make pothawira mbali inayi anagundano mtengo, zimene zinapangisa kunena kuti ino galimoto yake andi iyeyo anachosedwa galimotomo ndi anthu ena amene anali mkatimo, komano nguti anthu onse anafera pomwepo andi mkatimo munali anthu atatu amene anali nayenso mu galimoto, ndipo munali Karimu yemwe mbiri mafotokoza kuti munthu analinso ochokera kwathu kunkuno ku Malawi. Munalinso munthu wina yemwe dzina lake nali Moana yemwe anali fitness trainer kapena amene amathandizira za fitness mukapita ku gym ndi zina zotero, amene ankadziwika ndi dzina loti Moana amene anali nawonso mu galimoto imene. Komanso munali munthu wina yemwe dzina lake linali Arisha Adams amene anali ngati modelo basi. Anthu awawanda amene anali mu galimoto ndipo anafa chifukwa cha moto umene unakhuza galimoto, ndipo matupi awo anapezeka atapsa kwambiri ndi zinali zovuta kutinso awadzindikire, komano anakwanisa kuwadzindikira kuti anali munthu wakuti ndi wakuti. Ndipo ndimomwe tafotokozamo kuti munali anthu ena amene wina takamba kuti ndi Karimu yemwe akufotokoza dinso anali ochokera kuno ku Malawi. So kutsatira imfa yake pali mphekeseranso zina zimene zinamvekapo, so pali nkhani ina imene anthu amayilumikiza kuonesa ngati kuti ndi zinthu zoopsa zimene zimakhuzana ndi ginimbi. Mlongo wake otchedwa Juliet Kadungule yemwe anali m'bale wake ye Genius Ginimbi Kadungule anachita ngozi ya galimoto mu Oktoba mchaka cha 2023 pa ulendo wopita kumadzulo kuchokera ku Tanzania akubwerera ku Harare. Komano nkhani ndiona kuti imfa yake inachitika pa tsiku lomwe linali tsiku la birthday ya Ginimbi pa 10 Oktoba. Ichi ndi chimodzi mwa zinthu zodabwisa zimene anthu amakamba, komano sizikutanthauza kuti anafa chifukwa chokhuzana ndi nkhani ya Ginimbi. Anyways, komano nkhani zosimikizika ndizoona kuti sister wake anamwalira pa 10 Oktoba mchaka cha 2023 siku la birthday ya mlongo wake Genius Ginimbi yemwe anamwalira mchaka cha 2020. So pali mphekesera zina zimene anthu amafotokoza zimene ndizosasimikizika, koma anthu amafalisa kutana kuti nyumba ya Ginimbi simakhalidwa, galimoto za Ginimbi sizimakweredwa, ponena kuti anthu amene amayerekeza kugwisa ntchito zinthuzi amaludza moyo wawo. Komano malingana ndi masources athu zimene ndizosimikizika ndi zimene takupatsirani kunena kuti iye anali ndithu ndi chuma ndithu kudzera mmenemu mu ntchito zake zimene iye amagwira ntchito. Komano mphekesera zinalipo ndithu kunena kuti iyayi nkulu izo kuti ngati that's not normal kapena izi sizongokhala kuti akulimbikira ntchito, koma chilipo china yake chobisika chimene chimachitika ndi Ginimbi. Anyways, ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo anu kuti inu chabwino nkhani ya Ginimbi mumayiona motani, nanga mumayimva motani, nanga mungayikepo maganizo otani weniweni pa nkhani ya Ginimbi. So kudzera mu comment section ndi momwe tingadziwire komanso kumva maganizo anu kunena kuti inu mukutipo chani pa nkhani yokhuza Ginimbi. So mu video mtsiku la lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mark Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumupatsirani ena mwa ma videos amene tikukonzerani kuno ku Samavita YouTube channel. Bye.